lḥal ay imsefliden, a timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yes-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ ay umi neqqar Tahregt. Ɣur-wen ar usawal d tamdakelt-nwen Linda. Ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef ideddi. Akken ad yuɣal yiwen d berzidan neɣ d amasay ameqqran n tmurt, d ayen yelhan, d ayen isewhamen, ameɛna mačči d lḥaǧa isehlen. Walit ɣer tmurt n Lezzayer, Buḍyaf yuɣal d berzidan, meɛna nɣan-t s rṣaṣ. Walit ɣer tmurt n Marikan, rebɛa n imasayen-is akken ma llan ḥekmen Marikan, ameɛna nɣan-ten s rṣaṣ. Yiwen gar-asen i d-yufraren akka atah, qqaren-as Garfield, iḥkem kan 4 n lechur, sina wten-t s rṣaṣ, nɣan-t, yemmut i 1881. Yella yedder 79 n wussan kter mbeɛd mi t-wten s rṣaṣ, syenna yemmut ɣef 49 n yiseggasen. Argaz-agi d argaz yessewhamen aṭas. Yella yekker-d di twacult ur tesɛi ara, d tawacult tigelliḍt, ṛwan lmeḥna. Baba-s yemmut asmi yesɛa 2 iseggasen, meɛna yekker-d yenna-yas: "Nekk ur ttɛiciɣ ara di lmeḥna, nekk ur ttaǧǧaɣ ara tawacult-iw ad temmet, ad ɣreɣ, ad ruḥeɣ ɣer uɣerbaz, yerna ad xedmeɣ akken ad d-awiɣ amɛic i twacult-iw." Argaz-agi yella yeḥrec aṭas. Yesɛa ixemmimen meqqren aṭas. Ihi d tidet, iɛawen tawacult-is, isellek leqraya-s, yewwi-d iman-is, yeḥrec aṭas, aṭas. Iruḥ daɣen ar l'armée, mi d-yekfa l'armée, yuɣal d amasay ameqqran di temsal-agi n tsertit. Syenna yella yebɣa akken ad yuɣal d berzidan ɣef tmurt n Marikan. Akken ihi yerbeḥ tafrant tasertit, dɣa yuɣal d berzidan neɣ d amasay, yeḥkem ɣef tmurt n Marikan. D lewhayem ayɣer yekker-d deg ulac. Yekker-d di lḥif, yerwa ddel, yerwa lmeḥna. Aniwer yerra ad t-iwet lḥiḍ. Ulac acu nɛedda ara fell-as. Ameɛna d acu yeswehmen di teqsiṭ n wergaz-agi? D amek yemmut. Mi akken i t-wten s rṣaṣ, aṭas n ṭṭebbat i iruḥen ar ɣur-s, bɣan akken ad d-kksen tarṣaṣt-nni di lǧessa-s. Ameɛna ṭṭebbat-agi llan ur ssarden ara ifassen-nsen, llan daɣen ur ssarden ara ifeckuyen-nni i sexdamen akken ad upirin fell-as. Wten-t snat n terṣaṣin, yiwet deg ufettus-is, tinna ufan-tt-id, kksen-tt, ma d tinna niḍen teffer, gguman ad tt-id-afen, ameɛna ttḥewwisen fell-as, mačči deg umkan yeṣḥan. Daymi deg uḥewwes-nni-nsen sfuǧǧuɣen, sfuǧǧuɣen, arami i sewwen amkan-nni, syenna yemmut. Lukan kan ẓran d acu i xeddmen, yerna ur sfuǧǧɣen ara deg udeddi-nni acḥal n tikkal, tili argaz-agi ur yettmettat ara. Ihi, ṭṭebbat-agi llan bɣan i wakken ad ṣubin berzidan-agi, netta daɣen meskin yeqqim ɣef umeṭraḥ, yeǧǧa-ten i wakken ad xedmen annect-nni. Nekni kifkif nettidir akkagi, nettaǧǧa wiyaḍ ttnalen neɣ fettken neɣ sexmajen deg ideddiyen i nesɛa. Mi ara tesɛuḍ ideddi, ma yella tettuciḍ, ma yella tennunuḍ acḥal d tikkal, atan ad yeww. Ma yella yewwa, atan ad k-yuɣal d ayen nniḍen. Ilaq ara ad neǧǧ lɣaci akken ad nnalen ideddi-agi nesɛa, akken ad t-sewwen, akken ad yuɣal d ayen nniḍen. Ilaq ara ad neǧǧ lɣaci ad stewtiwen ɣer tmeẓẓuɣin-nneɣ. Ilaq ara neǧǧ lɣaci ad sbezgen ayen akken ilaq ara ad ibzeg, ad smeɣren ayen ilaq ara ad yimɣur. Ma yella nesɛa lḥaǧa tmecṭuḥ, d ideddi imecṭuḥ, anef-as ad yuɣal ad iḥlu. Ma yella tennuleḍ, ma yella lɣaci nnulen-t, atan ad yeww, ad yuɣal d ayen nniḍen. Ihi ula d keččini ass-agi, anef i terẓeg ad teffeɣ ul-ik, ɛfu i wiyaḍ. Ur seɛɛu ara ixemmimen n diri ɣef wid i k-d-iḍewren. Ur ttaǧǧa ara afqiɛ ad ixmej ul-ik. Ur ttaǧǧa ara terẓeg ad tsames ixemmimen-ik. Ur ssimɣur ara ideddiyen-ik. I xas tesɛiḍ ideddi amecṭuḥ, ad iruḥ s yisem n Lmasiḥ, s idammen n Lmasiḥ yuzzlen ɣef udrar n Gulguṭa. Ur ttaǧǧa ara ad yimɣur ideddi-inek. Ur t-ttnal ara. Ur t-ssexmaj ara. Ur t-ttaǧǧa ara ad yeww. Lmasiḥ yezmer akken ad t-ikkes. Lmasiḥ yezmer akken ad k-isseḥlu ama s daxel ama s berra. Ad nɣer di tebrat Ifasusiyen ixef 4 taseddart 31 akked 32: Kkset si gar-awen kra yellan d lemrar, d zzɛef, d urrif, d leɛyaḍ, d rregmat, akked wayen akk yellan diri-t. Ilit telham, yerna ḥninet gar-awen, ttemsamaḥet gar-awen, akken i wen-isemmeḥ Yillu di Lmasiḥ.